Сөйтем да 101 роза гүлмен есік алдына барам ғой кәдімгі камиллаға иә қойшы барам да звондаймын ғой шықсашы деймін ғой сосын шығады да гүлді көріп шок болып қалады ғой сосын маған ба дейді жоқ ей саған нем бар беріп класстас қызға беремін деймін ғой өтірік жібересің е шын айтамын үш қызына неге бармайсың үш күн жылаған ғой мамасы айтып бар жылату үшін бардың ба иә өкінсін деймін мен тыста кеткен о дамир біздің класстың махаббат батыры келе тұр қалайсың көп сөйлейтін болыпсың ғой сәл кәдімгідей о дұрыс әзіл түсінбейтін боласың ба не а че қой таста дамирді ашуландырма ашуланса сүйсе кететіні бар оның қумашы молодец әкеші бесін қашы айым сүйем деді сүйіп алды еркек нағыз красавчик сен қайдан білесің оны білмейтін адам жоқ шығар бес ол мектеп былай тұрсын бүкіл қала біледі ғой соны айт қайдан біледі бәрі кәдімгідей көрсетші өтірік білмеген сияқты мен міне инстаграмға айымның видеосы ой фотосы тарап жүр ғой ал сен екенін сразу білді четко түсіпсіңдер күшті сүйісіпсіңдер ғой кәдімгі сен сүйіп алдым деп айтсаң да сенеміз ғой дос зачем оны инстаграмға салып үшеуі өз түрін көрсетпей ма мен салған жоқпын мен мынаны иә салған салған жоқсың салған жоқ ол тұрсынбек е серьезно айтамын мен салған жоқпын қойшы қойшы кім салады ау махаббат батыры мынау духы да жоқ мынау мынау дух жинап алған ба мачоны қарадым мә красавчик сөзінде тұрды балалар кімнің үйінде помидор бар сүйісіп үйреніп алу керек еді айымнан сұрасашы айымның үйінде көп сияқты сол біледі білсе көрдің ба сен ана неге ренжіп қалды е оны қоя берші фотоларын көрдің ба сен қарасай міне мынаны қара міне иә мә айым база жоқ молодец ей база жоқ сәлем айым паркке барып қыдырып қайтып жатық па о луиза қалайсың қыдырып қайтуға қалай қарайсың кім жекен әруені ша сүйіскің келсе бар айымға луиза не үнсіз жақсау күту сағыну сүйгеніңді жоғалтып үзілгеніме арада шықты екеуміз бәрі бітті де қайда сықты әлемнің біреуінде кездесетін туар бір күн айда жерде ерте бүгін мені алыста болсаң да ғарыштан
кезуге шақырамын кел Марысқа. Дәмер сөйлесей кішкен. Бос емес пен, кейін сөйлесеміз. Дамир, тоқташ. Дамир. Айта бер, не болды? Саған не болды? Неге менен қашып жүрсің? Бірден айтын келмей ма? Қашып жүрген жоқ, уақытым жоқ. Сабақтан кейін кетіп қалмаш, сөйлесейік. Бос емеспін. Онда ертең сөйлесейік. Ертең де бос емеспін, айым. Дамир, бізде бәрі жақсы ма? Айым, тыңдаш. Мен лайық емеспін саған. Шын айт. Екеуміз жүрмей қояйықшы. Кешір. Айымға қиын болды, е? Фотосын көрмеген адам жоқ шыр. Айтпаш, байғыз қыз. Дамир болмен спор үшін жүргенде білмейді ғой. Спор үшін? Е, сен естімедің ба не? Жоқ. Дамир достармен бәстескен ғой. Тип айыммен жүріп алам, сосын сүйіп, кейін тастап кетем деп. Суреттерді көрдік қой, ұшы тастап кеткен шыр. Қойш. Е, болдың ба? Е, кеттік, кеттік. Сонға сөреті таратқан. Қайдағы сөрет? Мен емес. Ұялмайсың ба? Рас айтам, мен сен сияқты инстаграмнан көрдім. Бәрінің айтып жүрген рас па? Не айтып жүр бәрі? Рас па, дейм саған? Жоқ, айтсаңшы, не айтып жүр бәрі? Сен мен спор үшін жүрдің ба? Қайдағы спор үшін? Дамир, өтірік айтпашы, мен бәрін білем. Айым, тыңдаш, мен сені спорға дейін де жақсы көрмін. Эй, хайуан, сенің есің дұрыс па қыз балаға мынандай жасап? А? Есәлінсің бас, сен, е? Сені барғыр, сен сияқты айуандарды өлтірің керек, ұқтың ба, е? Ей, сенің кесірінен адам өлді ғой, е? Адам! Ұқтың ба, сен қайуан! Луиза.
Луиза,